Abo wngkha Thapachoronni bihik Nakuti. Sirapsa phano lenanani somoi kwrwi. Phungbo ainani, samungbo chengnani. Hai phano kaham sajakya. Sal brum brumno bwsai Thapachoron bihikno chuak arak nungwi buo. Hai phano Nakuti bwsai bai bujagwibo nokni nokhor thangya Nakuti. Kwpalo kaisa kaisa borok munisi wngwi birman tongono. Bwsai kaham hinkhe bihik hamya wngo. Bihik kaham hinkhe bwsai hamya wngo. Hinkhe phaidi chwng o Kokborok short tokkeno nai nailaigrana. Nakuti, ano ron 500 rang biyang thangkha sa? Ha? Nakuti, nwng to tini bahai khe tangjak ang bai. Ari oro bo kwrwi bwlasa. Nakuti biyang thangkha bo, phaina phaiya bono ang tini. Tamo, tamo, tamo khainai ri? Tini sakani rang 500 biyang thangkha. Abo ang masa berma paina bagwi ang thani toni rwkha. O 500 rang khodi. Tang khainai ne, chong nung tali boli jom nani. Eh. Achi bari rohorono. Ari, nung dano waisukni rina hinsa? Nwng tam buji ang to? Ha? Nogo moso berma kwrwi, mairum kwrwi, mwkhwtwng kwrwi nwng nok tongna le. Ang bo saimiya. Tam saimiya. Hodi, hodi, 500 rang hodi. Ang tak borok tikhlai nisa. O 500 phiri saka toni mani, hodi. Saimiya ang tabuk tai rimaya. Eh! Ayo! Nung dang be kok lai setan. Nung dang kok lai setan. Kok lai setan. Kok lai setan. Kok lai setan. Hodi 500 rang hodi. Rohorya hinkhe nwng teibo ani thani tangjaknai. Hodi, hodi, hodi. Nwng bono hoya. Bono hoya nwng. Bono hoya. Hodi, hodi. Hodi. Hini rang 500. Ikle. Ang nukhung khai tong se malaya. Ang nok thang se pasinani. Thangdi. Tabuk khe bono nokhoi phikhe 500 rang, ha? Ha? Chuak ma nungya, thui choliya wngwi tongkha. Phai tongo chuak kephe khe nono tei buna bagwi ang. Sal brum brum no boi bujak mang tongnani, bahai khe se din katinani, kwpal hamliya nani. Bai no call khainai gana, bai ba tam khe bo tongkha. Hello. Hello, bai. Sadi manai. Oi bai, tam khe tongla? Tabuk mai chai pai dorop. Tam mui bai mai chakhala? Mangso hwnkhe a hwnkhe mosteng tongo, nwng khe tam mui mai chakhasa mwnai? Sesna alu bwtwi, kaham no tongna bwla bai? Kaham no tongo mwnai. Norok kaham khe tonglai khe ani kha kwchango. Kumui khe biyang thangla? Nini kumui thachingo no mairok chawi eko samung khaina hwnwi thangjak ta. Bai, phone narwkha hinkhe? Mwnai, ang somoi rok mankha hwnkhe nogo phaiyanw. Phaidi ta bai, kumui bai baksa, ang o yang thana nango samung tangnani. Ang narwkha do tabuk. Akon. Aswk mangna tongsinani sapung sapung. Gas paina naikha. Bolong naina nango bolongo. Himdi. Tika mang tong sini no. What? Chhabani no. Nono na oi. Ani kopal si hamliya. Tom mokol kotor kotor khe naisik nono. Wa chhabani wa bemang phegok riwano. Nono na oi ani kopal bwswk hamya khe nwng saida man. Tabuk bolong rogo phaina se nangla khamu bol tana hinoi. Kaijak phuru bo manwi mungsa phano manya. Manwi rogo ang bwswk hinjak tong nwng saida man. Buile kaijak phuru ani dol rok, khat rok, palon rok, bebak no mano hino. Ang khe mungsa se maya na le. Tabuk kak rohorkha hinkhe bo para amchaini borok ano tom sanai. Nwng uansukna naikha. Kopal se hamliya ani no nawai. Nono nawi khe kho ani kwpal hamsibo. Nwng bai khe sabla ha manwi rok nangya hinwi. Takhe ta manwi ni kok mang sai tong sano. Hai. Danda no ma sanai ta poila poila ba. Danda saka kaise bwrwi rokno ba mannani. Yakhe bwrwi rok bisas khaiya chwla rokno. Manwi mungsa bo nangya kaijak phuru atwi rok hin sakai se. Bwrwi rok hai dakti dakti phaio. Aboni bagwi no nwng phaikhe nale ang bai no. Tabuk ba nangnai ta. Nwng uansukna nango ta. Ang no aphuru atwi sao hinwi nwng bo. Ano mungsa phano rohoya. Tongna nang hai da. Masa ma rohonai tabuk phano. Nwng ba agi sabla ha manwi khani rok nangya hinwi, tabuk tam nwng manwi mang san tong sa, nwng ba nugwi tong bole kwrwi hinwi, gorib hinwi, ha? Agi khe mungsa phano nangya, mungsa phano sanya, ano simi se nango hinwi sao nwng, tabuk khe manwi khani sanwi tongo, nwng ba nugwi tong bole gorib, ha? Ano ang babu kwrwi nwng nuk tongya da, nwng bahai khe amtwi khe manwi sana muchung sa ano. Saimano, poila o ang nono simi nango, tabuk ang alada nango. Nwng bai tongnani hinkhe nukhungo manwi rokbo nango, rang rokbo nango, abo nwng saimaya da? Bujidi, angbo bujio, nwngbo bujina nangnai. Poila o to nwngbo bujiya, angbo bujiya. Tabuk to chwng bujilaina nang bole. Thik ase, nini buma bupha kwrwi wngwi mano. Nini kaka song, mama song, toto song, nini mua song bo tongo bole. Borok kaisa kaisa khe ano nukhungni manwi rohorkha khe, rang puisa kisa chuba kha khe, ang tini omo hai condition wngna da nangkhamo, hai bolong kuthuk kuthuk rogo phai bol tana nangkhamo. Nini khe yakung yak kwrwi diba, ha? Nwng khe aji maya diba, manwi khwnwi rok, ha? Dilmang no chuwak arang nwng tong khe nwng bahai khe nini thani rang phaina sa? Nakuti, nwng kok bisi talai de, waisa bono yakhe ruwa bai mang phiroi, tabukno pathok rohano. Phildi, phildi, do philnai laha, tam nwng lachiya khai nwng oro ani jaiti rokno nwng haikhe oko manwi khwnwi rok sani tongsa, nini mwkhang kisa phano kali kwrwi da, lachiya khaioi. Tamsa, ani mwkhango da kali kwrwi hinsa? Iko naidi kali. Khwna no manwi rok, rang puisa rok sopai baina nango bebak no. Yakhai no no, khwna no. Bu tongkho nokni nokhorwi rohonai. Sikada nakuti nung ano sini kada tabuk. Nwng hai kobor no sab siniya tong. Ari, nono ang tini pis phiyok liya ta. Nung da ano siniya. Ayo! Nono ang tini. Tam le norok ani bagan lama kana tam khnai, tam nungo bwrwino philna nai tongsa. Bujakna mama, ang khe. Tharek, ani bagan thang parik, norok belai thwi tonglaikha, ang bui bai tosa paijak lada. No tharek, tabukno. Ramjada borok. Taisa ma phainale ani nogo nogo, boro thangnai nwng hino, bol da ma mukha bol. Twi to tuya ko. A borok rok phaima bagwi se nwng bachi ko. Ari, tebsi kathi si phunu kubla bo ano. Da samani modo. O, nokol bla. O, telo da. Asuk da koni ko chair na yoro. Phaijabo ka chwrai, phaltu chwrai. Asuk telo. Apa asugo. Pa, asuk dini biyang asuk lama kore phikhe. Phikhe ta ni nogo kam nang phai ba. Chua kisa nungna layan ta tong hen. Hako na ta nung layan ta kuni khe engkai. Nogo ya, nog le pa dango. Chuak chuak, Delhi no. Rijang mo jung no. Nung ya da thapa hansi sao. Tamo hai sai ne, nung layan ta tamo kiri tong bono ta. Telo, ano rang si kuring to hoble. 100 taka ridi, 120 taka tungni. Ang 20 taka riwan ta. Ang rang si tujaya ble da thapa. Omi abo chuak phalmani ni oro 200 rang tong phlasa, abo ano hokor di tabukno. Non da ang rang rina ne, thwi thang pan non rang riya. O, nwng tamo twi sa? Uaisa nai tamo twi rok wngsa no? Bujang san tongjak kha ta na? Budi ano, bona no muchung. Bwthar khibdi ano. Budi. E da Thapa, tam norok walai nai tonglai bo. Nungya chuak chuak, ang bo so walai nai norok. Nung to tini rang khona rohoya. Nung. E da Thapa, haya, haya. E da Thapa, haya. Nung rang khona rohoya. Nung ani dol no tamo lasma sija hai khai tong ha? Hode, hode, oro da, hode. Koni? Hode, hode. Non nang rang rohona ne? Oh, ya ko sibala, hode. E da Thapa, haya, haya. Hode. Hai ke chadu ya ko. Koni? Hode. Koni? Hode, hingga hode. Koni, koni? Hode, hode. O 200 rang ni bagwi si bonaila. E da Thapa, lasma sija khai. Bom tike rang se. Ari nung tawana ra ba hindi. Oro nung ya. Ayang o biyang rogo thang nung hinto. E da Thapa, nung mai nung ya. Nung basi rok buai rang rok segoi nao. Tamo ulta pulta kok sai tong hindi. Bo haino sob somoi no. E nung nung muchung ya. Tho, tho, tho. Nakuti tabuk le chinta nangjak sukha. Bahai khe bwsai Thapacharan no o chuak arak nungmani thik khlainani hinwi. Nogo bo chanani mairung tai moso berma mungsa phano kwrwikha. Bwsaino kagwi kwlang thangkhe bo kami amchaini borok hamya sanai. Sal brum brum bo bujagwi tongwi manliya Nakuti. Hello, oi nwng boro sa? O, nini thani mal rok da tong? Tong khe ba yang bagan thani twi phai ta. Ka kasa suni bagan bisingo phai de, ang thimung tola asukjak. E, phai de, don kha kon. Ba, yang bolong twi biyang se chwla naithok phaikhe, bono le phiyok glak tai, bono manna nainai. Tamsa bai, nwng oro ano guruk tong phai. Ba, nono bai hai ma tongjak, nini girlfriend hai ma tongjak no ano. Tam kobor hai khe kok sai tong kha sa bai. Nwng tamo se chwla naithok ko ba. Kon de, burun buri abo, khokte phai, sitra rang ma si. Nwng nano khokte phai khe chwla rok ani uklogo line chukjai tong na le. Nini uklogo da chwla rok line romwi tong nai, bini buma khangchi nai la, bai ling hai. E, nwng nano twi sanai. Nwng le bokhorok kharap jawani. Nini bokhorok kharap chakhe ang tam khainai sa bai. Bisi kok ta sai de ano bai tang nwng di thom de ang bai baksa. Kude, oro lachiya tang tong di. Nwng da lachiya hin sanai. Mobile hode ani ang nwng bai walaina naiya. Ang thani mobile manani oto sohoj ya. Tam lachiya hai khe buini mobile nai tong kha ro. Buini si na oni da na ba, thang de oroni, thang de. Hode, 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 hode. Bai, ang tabuk kumui sono thana nango, hode ani phone, hode, hode. Phone tas ta tang ino, geda o thang de. O bai, ani phone hode bai, o bai, o bai. Nwng na mobile sanna? O bai, o bai, o bai, o bai, o bai, nwng na sida, ani phone tabuk sida, o bai, o bai. Oran kutu de nwng, yakhani lama sachi sinai ang. O bai, ano yakar rohor sidi, nwng na sida, ani phone. Aswk mobile kaham mankha ba, bwswk dami no bo. Omo tongna mani. Ye, pattern rok sijak bole, pattern rok sijak diya. Oi, chwrai rok. Norok no sabo aswk tong nung nukya da? Bai, tam kha ba? Tam kha ba? Bai, nono kuta saya bole. Bai, ta ani phone rok nai tongsa, hode. Phone phan ya, nogo sura thani. Bai, bo ani phone hode, baba bondo nai pai rimani se, bai, hode. Thang de, tabuk da kari tak sura no nong no, jana kotor no phone kotor nong ne. Hode, bai. Oh, bo da phone thana siok bwsa. Oh, bai, hode. Thani, hode. Thani, thani, bai. Bai, phone. O bwrwi ba mol sengnai si ble. O, chwla da omo. O bai. Tamo? Ani phone rohodi ba bai. Phone? O phone khi chai thangma kya? Bai, obo tamo hima ko phone rok ki khi chai thango hai da. Abo chama manwi da ba. Waisa phuru bujama muitu da tongkho, tak the muitu khai rina da. Nini phone ang phalwi chai sibaikha. O bai, rohor sidi phone, ang tabuk kebo phano contact khlai maya wng tongkha. Nono koibar sanani ha? Nwng ekbar samani nwng bujiya da? Bai, ang horo muktwi si thangya, phone kwrwi hinkhe. Hinkhe ang tang khaina sa nwng muktwi thangya hwnkhe, nwngni bihikno kwbagwi muktwi thangmaya diba? O bai, nwng obo tamo sai tongkha, sikla rokno bakhla swnam tonikha. Mobile khusta na di, ani yago kwlai thangkha, jesa manwi bo mana nangya. Bai, o nini yakni mobile obo ani ya da? Het, borok mobile, mobile. O bai, mobile kwlangni bai. Ba, boroni obo su borok sitra. Da sanja, biyang sa? Sanja bo wngkha ba, nogo thangnai ta. Kha bisuk ka mung bo sanja, sanja bo wngkha. Ba, nini mung re mar no. Wngkha, bisi kok ta sasidi, ang nogo thanani. Thangdi ta, da sanja, nono sob narwk toni ba. Nwng ani bumung khai sanja sanja hin sai tongmano, nini bumung khai horiya da ba, nini bumung sob phar. Ani mung phalnai ba, chinokni mister ta. Mister kai sabo sa, nini baba da? Yes, da sanja. Lab lachiya na o horsong, buphano mister hin sai tong. Tam lachina to, o mora sano. Twi, murkho rok bai kok se lab kwrwi. Aw, sikito rok no nungmani. Borok ano si siniya ko, ani mister no ang bahai khe chuchi chai tong. Je sikla ang yasak chuchi chai tongnai ang.